Jestem w informacji turystycznej w Tabriz i zostałem bardzo mile zaskoczony, bo pan, który siedzi koło mnie, Nasser, mówi w języku polskim, udziela mi wspaniałych informacji, jest bardzo gościnny, wie wszystko, jest chętny udzielić pomocy, więc jeżeli będziecie w Iranie, w Tabriz, to musicie tutaj przyjechać. A teraz oddam głos jemu, żeby powiedział coś do was. Dzień dobry, Polak. Jak się masz? Witamy w Tabrizie. Mówię trochę po polsku. Wymiatam po polsku. No właśnie, wymiata po polsku. Tak, książ brzmi w Czeczeniu się przez scenie. Mądry Polak po szkodzie. To z powywanymi nogami. Karol Król kupił króla, Karolinę Kolarawejko. Powodzenia. Czyli jak widzicie, tutaj naprawdę można się zdziwić i spotkać ludzi, którzy mówią lepiej po polsku niż niektórzy Polacy. Jest bardzo miło i serdecznie. Do zobaczenia w Tabriz.